Government of Nagaland aro Nagaland Tourism milai kena Hornbill Festival to 1st to 10th December 2021 Kisama te rakhibole ase koi kena janaise. Organizers khan pra Pradesh te ahibole khan karone notun standard operating procedures ulai dise. Home Department pra dangor officers aro senior government officials khan karone COVID-19 testing, isolation aro quarantining sabole janaise. Vaccination loi kena thakia symptomatic bimar thakise koile entry point te test kuribole janaise. Asymptomatic thaki kena vaccine duita dose nalua aro COVID-19 negative report naduri kena thakia khan bi testing kuribole janaise. Travelers aro tourism positive ulaise koile isolation te bhal noha tak rakhibo aro tai khan logot eki logot bera manu bi quarantine te rakhibo. Quarantine pra ula piche te COVID-19 laga routine aro SOPs chulabole janaise.